30 tarik 09 September 2020 ni chwng kaisa memorandum chini Honorable Chief Minister no submit khlaijakha. Chwng delegate thangkha chini Youth IPFT ni Central ni General Secretary chini Shukla Charan Noatia, tai chini thangkha chini Youth IPFT ni AGS chini borom gwnang Prakash Debbarma, tai chini Central CC member Piyush Kanti Tripura, tai ang soho. Hingke chwng thangnai 9 tarik September 2020 o kaisa Youth IPFT ni wngwi chwng appointment najakha. O appointment ni twi no chwng tini CM, chini Honorable CM chwngno malainani kok rikha. O malaimani kok rimani bisingtwi chwng memorandum submit khlaikha. Bini bagwi no chwng puila o chini Honorable CM, chwng Youth IPFT ni wngwi tai chini party ni wngwi bono belai kheno hambai, chwngno je bini valuable time chwngno rwmani bagwi. Tei kok salaimani bisingtwi chwng pasta point no twiwi chwng bono memorandum submit khlaikha. O pasta point ni puila number one je chini Tiprasarokni je 70 bosor twiwi je andolon khlai phaimani, abo number one point je Roman script, Roman script no Eighth Schedule o include khlai di hinwi chwng number one point no rikha. Hingkhe aboni bisingtwi number two point tongo chini, je thangnai 2020 ni 19 tarik February o je Guwahati o chwngno 125th Amendment of the Constitution of India ni ringhorwi je kok salai phuru abono jati as soon as possible jati bono implement khlai thung, khlainani wngna bagwi no chwng abono number two point rijakha. Hinkhe number tin point o je chwng Bidhan Sabha ni age, je borok alliance ni age je kok salaimani je high ba High Power Monolithic Committee submission je khlaimani abo jati implement wngthung, abo kaisa chwng point rijakha. Khe chini number char number point tongo, abo bo chini Tiprasarokni je demand tongmani je ADC Town Committee, abo jati daktino implement wngna bagwino abo number four point rijakha. Khe number five point chini last ni je chini Tiprasarokni kwbangma je backlog je vacancy tongmani abono twiwi jati 100% khlaimaya phano at least 50 ba 40% jati abono fill up khlai thung hwnwi chwng bono number five point o submit khlaikha. Bini bagwino chwng puila o chini Honorable CM, chwng Youth IPFT ni wngwi tai chini party ni wngwi bono belai kheno hambai, chwngno je bini valuable time chwngno rwmani bagwi. Tei kok salaimani bisingtwi chwng pasta point no twiwi chwng bono memorandum submit khlaikha. O pasta point ni puila number one je chini Tiprasarokni je 70 bosor twiwi je andolon khlai phaimani, abo number one point je Roman script, Roman script no Eighth Schedule o include khlai di hinwi chwng number one point no rikha. Hingkhe aboni bisingtwi number two point tongo chini, je thangnai 2020 ni 19 tarik February o je Guwahati o chwngno 125th Amendment of the Constitution of India ni ringhorwi je kok salai phuru abono jati as soon as possible jati bono implement khlai thung, khlainani wngna bagwi no chwng abono number two point rijakha. Hinkhe number tin point o je chwng Bidhan Sabha ni age, je borok alliance ni age je kok salaimani je high ba High Power Monolithic Committee submission je khlaimani abo jati implement wngthung, abo kaisa chwng point rijakha. Khe chini number char number point tongo, abo bo chini Tiprasarokni je demand tongmani je ADC Town Committee, abo jati daktino implement wngna bagwino abo number four point rijakha. Khe number five point chini last ni je chini Tiprasarokni kwbangma je backlog je vacancy tongmani abono twiwi jati 100% khlaimaya phano at least 50 ba 40% jati abono fill up khlai thung hwnwi chwng bono number five point o chwng rijakha. Aro kwbangma chini ADC o backlog post tongo je prai 8000 something, ebong state tongo 17,000 something. Abono jati dakti dakti no fill up khlaina bagwi no chwng CM bai kok salaikha, CM bo chwngno kok rikha, jati ei somosto point no twiwi bisas khlai chwng bai free and frank chwng kok salaikha. Obono bo dakti no implement khlaini bagwi no chaitoknai ebong chwngno kok ni rikha, abo joto Tiprasarokni long pending demand abono chwng nainai ebong ADC election ni bwskango abono chwng implement khlaina bagwi no as soon as possible bono chwng khlainani hinwi chwngno kok rwi rohorjakha. Aswkno chini tinini je memorandum mani, hambai. Belai khe hambai. Tini 30 tarik September 2020, IPFT ni Allied Organization, Central Youth IPFT ni wngwi chwng tini kaisa memorandum abo submit khlaijakha chini Tripura hasteni Honorable Chief Minister ni thani bo. O memorandum submit khlainani bagwi chwng Youth IPFT ni wngwi thangnai 9 tarik September 2020 o chwng appointment sankha, appointment letter bo chwng submit khlaikha. Governor ni thani o bo rijak tongo chini appointment letter tei Honorable Chief Minister ni thani o bo rimani bisingo chwng tini appointment mankha. Aboni bagwi specially chini Youth IPFT Central Committee ni wngwi tei organization ni wngwi chwng belai kha kaham tei hambai yapharo. Omono puila tinini chini Youth IPFT ni wngwi chini Honorable Chief Minister ni thani bo chini sanmung bwlai yapharmani tinini puila. Chini o sanmung bwlai ni bisingo chini number one issue tongo, obo wngkha chini Kokborokno Roman script bai implement khlainani tei eighth schedule o add khlainani bagwi abo chini cabinet ni joto respected chini cabinet ni minister rokno chwng obono submit khlaikha chini Honorable Chief Minister ni bisingtwi abo dakti dakti khlaiwi implement khlainani bagwi, karon obo wngkha chini belai nangkukmani issue, hai khe bo chini long pending issue. A issue no twiwi kwbangma political party rokno Tripura o prai 70-71 bosor politics thwngwi thangkha a issue no twi, taphano chwng implement khlai maya kho, abo belai durbhagyojonok. Haiphano chwng kha khlaio, tabukni chini kwtal hasteni hapango achukjak chini IPFT tei BJP ni cabinet minister rokni thani bo obo dakti dakti khlai implement khlaikha hwnkhe belai no chanai, aboni bagwi chini o sanmung bwlai chwng yapharjak tongo, yapharkha. Second wngkha chini 125th Amendment, Constitution of India 2018 for more empowerment to the District Council. Abono twiwi chini already Tripura State Government ni wngwi ADC no upgradation khlainani bagwi already Tripura Tribal Area Autonomous District Council tongmani no already tabuk Tripura Territorial Council abono state government ni hai khe ba cabinet ni hoite already pass khlaikha, tabuk chini Government of India ni wngwi chwng approve nango, abono bo dakti dakti khlaiwi chini Honorable Chief Minister ni leadership o hai khe ba Honorable Chief Minister bini chaitokmung bai dakti dakti abono implement khlainani wngthung tei chini ADC no teibo kwrak khlaiwi empowerment khlainani bagwi podrepor je chini 125th amendment no je chini IPFT tei IPFT ni wngwi je submit khlaijak tongmani abono dakti dakti implement khlainani bagwi chwng chini tinini sanmung bwlaio chwng Honorable Chief Minister bai malaimani jorao chwng obono saka tei submit khlaikha. Before Assembly election 2018 ni swkango hai khe ba IPFT tei BJP bai alliance wngmani je issue twiwi ADC amchaino kwtal haste Tipraland swnamnani bagwi 2009 ni simi IPFT je movement hai khe ba struggle khlai phaimani bisingo chini Tiprasani identity ni bagwi hai khe ba chini Tiprasani ostitto ni bagwi chwng kwtal haste Tipraland sanmani jorao thangnai assembly election ni je IPFT tei BJP ni wngwi je alliance wngnani bagwi High Level Modality Committee ni bisingtwi khlaiwi je khajak kha Government of India ni abo notice, notification ni bisingtwi khlaiwi je o High Level Modality Committee bo haino abo automatically nini up to date khlainani bagwi tei continuously oboni karjokari khlainani bagwi chwng CM ni thani o tini chwng obono haino hai briefing hai khe ba chwng submit khlaikha chini je demand. Tei kaisa wngkha chini fourth number point wngkha in ADC area ni bisingo chwng nukha ADC establish wngmani hai khe ba chwng ADC manmani prai 32 years ni saka kawi thangkha. Tabuk phano chini in ADC area o kaisa city phano state government ni wngthong hai khe ba chini ADC area o kaisa phano sohor tabuk phano approve wngya kho ba sohor chongjakya kho. Abono bo haino state government ni bisingtwi no abo cabinet o approve khlaikha hwnkhe abo chini ADC area ni bisingo sohor khlai mano. Abo bo haino chini IPFT ni allied organization Youth IPFT ni wngwi chwng tini Honorable Chief Minister ni thani o chwng haino hai briefing khlaikha. Abo immediate ADC bisingo je town tongmani, a town bill bo haino dakti dakti khlaiwi implement khlainani wngthung. Abono chwng chini tinini malaimani jorao chwng submit khlaikha. Tei kaisa wngkha chini fifth point, abo last point. Belai nangkukmani issue abo chini, especially previous government bo full obono fill up khlai thangwi maliya chini Tiprasa rokni, Tripura state ni all department o chini je backlog hai khe ba post vacancy tongmani prai 17,000, 17,000 prai backlog tongo. Abono bo haino tabukni IPFT tei BJP ni haphangni bisingtwi hai khe ba coalition government ni bisingtwi khlaiwi every department ni je backlog tongmani abono bo immediate fill up khlaikha hwnkhe belai no chanai. Jehetu Tripura ni Tiprasa siklarok tabuk bo kwbangma unemployed, bekar tongo, kwbangma siklarok samung homung manya, aboni karonwi borokno dakti dakti implement khlaikha hwnkhe ba new recruitment ni bisingtwi khlaiwi tlangkha hwnkhe belai chanai. Abono chwng tini chini Honorable Chief Minister ni thani o chini sanmung belai rikha. Aboni bagwi Tripura hasteni joto siklarokni thani o chwng mono tinini chini malaimani hai khe ba deputation chwng submit khlaimani chwng omoni bisingtwi khe chwng saklainani muchungo. Tini prai chini deputation ni jorao chwng prai 1 hour kasa kasi chwng kok salaikha. Kwbangma chini je issue no twiwi tei major chini je demand abono issue no twiwi chwng kok salaikha. Aboni bagwi siklarokni thani bo chwng omono saklaio press meet ni bisingtwi hai khe ba chini press media rokni bisingtwi khe chwng saklaio. Obo chini je Tiprasani bagwi nangkukmani issue no chwng bwskango teibo saktarwi samung khlainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chini je responsibility abono chwng fill up khlainani bagwi chini je commitment abono chwng bwskango teibo kuchugo tlangnani bagwi chwng chaitogwi tongo. Especially chini Tipraland sanmani jorao tabuk miya ukhribo chwng nukha Assam state already borok 50 years kakha Bodoland separate state sannairok. Miya phani hai jorao 2020 ni 29 September ni jorao Bodoland Territorial Council tongmani tabuk Bodoland Territorial Region swnamwi rijakha. Abo upgradation khlai rikha separate state ni. Aboni bagwi chwngbo khalogwino tini state government ni bisingtwi khe central government ni thani ba chini kwbangma Tiprasani manthai tei Tiprasani safeguard ni bagwi chwng chaitogwi samung khlai tongo. Jotono sohojogita rwnani wngthung tei jotono chubachu khlainani wngthung. Tinini jorao chini Youth IPFT ni president, borom gwnang Dhananjay Tripura bini leadership o chwng khoroktham malaikha, ang sak Shukla Charan Noatia, tei chini Youth IPFT Central Committee ni AGS, chini borom gwnang Prakash Debbarma, chwng khoroktham no tini chini Youth IPFT ni wngwi chwng Honorable Chief Minister ni thani bo chini sanmung no chwng yapharkha. Jotono hambai.